كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Керла сифат хьалха дохо, шен жайнангахь керла сифат дуьйцур ду вай. Аллахьи хӀокхо хьахийна долу. Иза صفة اليدين لله تعالى, Аллахьи ши куьг дуьйцуш. Аллахьи сифатех хилар дуьйцуш. Аллахьи ши куьг хилар дуьйцуш сифат. ТӀаккха цунна далил дала до хӀокхо: بل يداه مبسوطتان олий. Бакъдолуш Аллахьи ши куьг даьржина ду аьлла. Даьржина ду аьлла. Ай даьржина боху, Аллахь рицкъ луш хилар. Оцу жуьгташа ма-аллара, Аллахьан бӀаьрмециг вай, Аллахьа рицкъ ца лой бохуш хабарш дуьйцучехь, Дала царна опровержение еш, церан куьйгаш ду уьш дихкина. Уьш бу уьш бӀаьрмециг, но Аллахьи, بل يداه مبسوطتان, Аллахьи ши куьг дӀахецна ду аьлла. То есть Аллахь комаьрша ву. Аллахьи рицкъ луш ву хӀокху дуьнен чохь, даже керста нахана тӀехь хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха хӀокху Ӏелам стаго хьалха Ӏали Худайрса, и Аллахьи ши куьг хилар сецна хилар ду, Къуръанций, хӀара вай аят ма хьахадара, суннатций, суннатехь шорта деана, хьадисаш деана шорта Аллахьи ши куьг хилар дуьйцуш, тӀаккха ижмаӀ, Ӏеламнехан барт бу иза. Ӏеламнехан барт далил ду вайн. Аьлча ижмаӀ далил долуш ду бусалба динехь. ТӀаккха хӀора сифатангахь вай правила ю, вай бакъо ю, иза хӀу хӀора сифат, и вай ийман дилар, и сацадар Аллахьи хиларх. Но кхидолу хӀуманашах и тар ца деш. Аллахьи сифат кхидолу хӀуманашах тар ца деш. Вай дӀа ма дийццара, ле таъвил ца деш, харц долу маьӀнаш ца дохуш, тӀаккха рад ца еш, ле дӀа ца тоьттуш, ле кхин хӀуманех тар ца деш, вай Аллахьций, Аллахьан ма лаьа аьлла, цунца ийман дилар. Аллахьи ши куьг хилар. Юха кхин цхьа хӀума хьалха до Ӏали Худайрса, оцу шен жайнангахь, шен шархьангахь. И шина цхьана куьйгах, и шолгӀа куьйгах хӀун олу Аллахьи? Бакъахьа куьг олу цхьана куьйгах. А шолгӀа куьйгах хӀун олу бохуша, Ӏеламнех, ахьлу сунна вал жамаӀа болу Ӏеламнах разногласие йолуш хӀума ду и. Кхаа мнение бекъабелла уьш, Ӏеламнах. ТӀаккха дуьххьарлера долу дош иза Ӏеламнахи, шинне куьйгах бакъахьа куьг олу вай боху цара. Цунций далил лаьцна Муслим шен сборник чохь далийна хьадис, كلتا يديه يمين аьлла, шиъ куьг Аллахьи бакъахьа ду аьлла. ТӀаккха имам Ахьмад бин Хьанбалс дийцина иза, тӀаккха цунна мнение хилла иза кхиболу Ӏеламнаха, тӀаккха Ибн Хузаймас шен Китабу Тавхьид чохь дийцина и, тӀаккха кхиболу Ӏеламнаха иштта толийна и дош, дуьххьарлерниг, шолгӀаниг, иза шолгӀа долу дош, иза шолгӀа куьйгах просто аьрру куьг олу аьлла цара. Аьрру куьг олу аьлла цара. ТӀаккха иза Дарими бохуш волу Ӏелам стеган мнение ю иза, тӀаккха Мухьаммад ибн Абдул-Ваххабас далийна шен Китабу Тавхьид чохь. ТӀаккха кхин Ӏеламнах, Абу ЯӀла, кхин Ӏеламнаха хьадалийна, церан мнение хилла и. ТӀаккха кхоалгӀа йолу мнение, просто иза шолгӀа куьйгах важа куьг аьлла дуьту вай аьлла цара. Левый ца олу, ле правый ца олу, просто важа куьг аьлла дуьту аьлла цара. Ядул ухра аьлла. ТӀаккха хӀо Ӏали Худайрса эцу кхаа мнениех толош ерг, хӀокхо хьаол рожихь дерг, шен гуш дерг, нийсо улле мел герга дерг, иза шинне куьйгах вай бакъахьа куьг алар ду аьлла цо. Доцца дийцча, и ду цунах лаьцна. ТӀаккха кхечу хӀуманех тар ца деш, цунций АллахӀа кхоьллина долу халкъ шех тар ца деш, цунна цӀийний ийман дилар вайна тӀехь ду. ХӀунда аьлча АллахӀа шеца догӀуш мел доцу хӀума дӀадаьккхина Къуръан чохь, ша шеца догӀуш мел доцу, шена дезаш мел доцу хӀума АллахӀа Къуръан чохь хьаха а дина, керста нахана опровержение еш хьахийна Къуръан чохь, Суратул Ихлас чохь ма-дарра: «لم يلد ولم يولد», ша цхьа а вина вац, ша цхьаммо вина вац бохуш. ТӀаккха Ӏийса пайхамар шен пайхамар ву бохуш ле, шен кӀант вац и бохуш ле, Троица юьйцучохь а, массо а меттехь опровержение йина АллахӀа шеца догӀуш доцу хӀуманна. Амма хӀокхахь шен ши куьг хилар хьахийна АллахӀа субхьанаху ва таӀала, цундела вайна тӀехь ду и, цунна цӀийний ийман диллина, иштта вайгахьа ма-дарра кхидӀа и дӀадахийтар. ТӀаккха кхин сифат хьалдо хӀокхо кхоалгӀаниг, ша дийцина долу сифаташ юкъахь. Иза صفة النفس لله تعالى, нафс сифат дуьйцуш. АллахӀан нафс хилар сифат дуьйцуш. ТӀаккха далил даладо цо Ӏийса пайхамарс АллахӀе аьлларг, Ӏалайхиссалам: «تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك». Соьгахь дерг хаьа хьуна, но суна хьоьгахь дерг ца хаьа, аьлла Ӏийса пайхамарс. Ай, шахӀид лууш дерг, гуш дерг хӀун ду? Нафс. И аятангахь нафс аьлла цо хьахадар. ТӀаккха кхин аяташ ду эцу хьокъехь, тӀаккха кхин хьадисаш ду эцу хьокъехь, тӀаккха ижмаӀ ю эцу тӀехь вай салафаший. ТӀаккха кхечу аятехь боху АллахӀа: «كتب على نفسه الرحمة». Ша шена тӀедиллина къинхетам бар, боху АллахӀа аятангахь. «كتب على نفسه الرحمة». «على نفسه», нафс аьлла, юха хӀокхахь АллахӀа сацийна иза. Аятангахь шен нафс хилар дуьйцу. ТӀаккха кхечу хьадисехь ма-дарра: «إني حرمت الظلم على نفسي». Муслима хьадалийна хьадис ду и шен сборник чохь. Ша шена хьарам дина зулм аьлла, зулм дар. Эццехь нафс аьлла АллахӀа. نفسي аьлла. Шен нафс аьлла. ТӀаккха иза кхечу хӀуманех тар ца деш, кхечу вай санна вай ду нафс, кхечу хӀума ши ду, иштта цунах тар ца деш, ийман дуьллуш хьадало деза вай. ТӀаккха иза керла сифат хьахадо хӀокхо, иза صفة المجيء والإتيان لله تعالى. И АллахӀан сифат дуьйцу, и приход, АллахӀ вар дуьйцу. قال المصنف وقوله سبحانه, иштта хӀокху жайна яздина волу Ибн Къудама Макъдисис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, «وجاء ربك» аьлла аят далий хӀокхо. Иштта вогӀур ву хьан Дела аьлла. ВогӀур ву хьан Дела аьлла. Иза хӀокху аятангахь АллахӀа ша вар сацадо хӀокху аятангахь. Приход. ТӀаккха кхечу аятангахь АллахӀа боху: «هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله». ТӀаккха АллахӀе цӀийний ийман ца дуьллуш Ӏа те уьш? АллахӀ шайга варралц. АллахӀ шайга валлалц. АллахӀ валлалц аьлла, хӀокху аятангахь сацийна цо АллахӀа ша вогӀур хилар. Къематчу дийнахь шен лайшна, халкъашна юкъахь фасл ян, царна юкъахь къастам беш. Декъазвер волниг, жоьжахате гӀур волниг, ялсамане гӀур волниг, иштта царна юкъахь къастам беш. ТӀаккха Ӏали Худайрас боху, АллахӀа чӀагӀо войла и нийсана тӀехь: «وأهل السنة والجماعة يثبتون المجيء لله تعالى». Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа болу, цара АллахӀе вогӀур ву аьлла и сифат, и приход АллахӀа сацайо и. ТӀаккха АллахӀе, وهي من الصفات المتعلقة بمشيئة الله، فمتى شاء جاء وأتى. Иштта АллахӀе сифаташех ду и, АллахӀе лаамца хӀоттаделла сифаташех. АллахӀ шен лиъча вогӀур хилар. ТӀаккха кхин сифат хьадалдо хӀокхо, ялхолгӀа сифат, ша хьахийна долу сифаташ хьокъехь. قال المصنف وقوله تعالى: رضي الله عنهم ورضوا عنه. Иштта хӀокхо Ибн Къудама Макъдисис сифат хьадалдо АллахӀе керла, хӀо аятангахь АллахӀа боху: رضي الله عنهم ورضوا عنه. АллахӀ реза хилла царна, уьш хилла АллахӀана реза. То есть рида олу сифат хьадалдо хӀокхо. Рида, ай довольство, оьрсийн маттахь аьлча, довольство. Реза хилар АллахӀ. ТӀаккха и АллахӀан сифаташех ду и АллахӀ реза хилар шен лайна цо дика дича, и бусулба дин цо лелийча, кхидолу пайденна долу хӀума цо дича АллахӀ и реза хилар, цо тоба деш хилча, кхидолу хӀуманашна и реза хилар АллахӀ. Иза АллахӀе вай важа сифатангахь ма хьахадар, АллахӀ вар дуьйцучу сифатангахь ма хьахадар, иштта хӀара сифат АллахӀе лаамех доьзна ду. Ай, шен луъучунна АллахӀ реза хилар. ТӀаккха ахьлу сунна вал жамаӀа и АллахӀ реза хуьлуш хилар, и цуьнан сифатех хилар, и цуьнан атрибут хилар, и сацадо цара, вай дӀабахана салафаш ма сацадар, аято ма аллара, суннато ма аллара. ТӀаккха ворхӀалгӀа сифат ду хӀокху жайнахь хьахийнарг, иза сифатул махьабба. Сифатул махьабба, قال المصنف وقوله تعالى: يحبهم ويحبونه. Иштта АллахӀе дош даладо Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀе сифат хилар сацош, и далил далош, يحبهم ويحبونه. АллахӀана беза уьш, царна АллахӀ веза. Бусулбанех, ийман диллина нах буьйцуш, АллахӀо аятангахь, ийман диллина нах шу шайн динах юхакхетахь, АллахӀо цхьа къам далор ма ду, АллахӀана уьш безаш, царна АллахӀ везаш. И церан сифаташ дуьйцучехь, и бусулба нах муха хир бу, АллахӀана АллахӀ везар ву боху царна. Юха кхидолу сифаташ дуьйцу цара, аса бусулба нахе. Юха оцу аятангахь шен сифат сацадо АллахӀо, и хӀун сифат ду хьуна аьлча, и АллахӀана безам хилар. Ай, АллахӀана цхьа хӀума дезаш хилар, и АллахӀе сифаташех хилар цхьа хӀума дезаш хилар. Масала, ийман, ислам, АллахӀан муьтӀахь хилар, и хӀумаш АллахӀана дукха деза. Бусулба стаг, дика лелош волу, дика деш волу, АллахӀан муьтӀахь волу, АллахӀана дукха веза и. ТӀаккха кхидолу дика мел долу хӀума, АллахӀо де баьхна долу хӀума, и АллахӀана дукха деза и. Иштта АллахӀе сифаташех ду иза. АллахӀана цхьа хӀума дезаш хилар. Иза вай кхидӀа дӀадахана сифаташех ма аллара, АллахӀе лаамех доьзна ду иза, шен лиъчехь цхьа хӀума цунна дезар. ТӀаккха кхин цхьацца болу наха къобал ца деш, тиллел тобанаш къобал ца деш, тайп-тайпа дӀасахьийзош, хӀуманашна маьӀнаш даьхна церан сифаташ, вай хьехош долу сифаташ ду, вай хӀокху жайнангахь просто билгалдоккхуш ду Ӏакъидат ахьлу сунна вал жамаӀа. А царна дуьхьал опроверженеш яра, царна дуьхьал раддаш яра, и хӀума уже кхин хӀума ду. А вай билгалдоккхуш дерг декъ ахьлу сунна вал жамаӀа, вай Ӏакъидат хӀун хила еза, и ю вай пока гучудоккхуш дерг, вай билгалдоккхуш дерг. Вайна довзийтархьама дуьххьара вай Ӏакъидат. Юха АллахӀе кхин сифаташ дуьйцу хӀокхо: сифатул гӀадаби ва сахати вал карахӀия. Иштта оьгӀазвахар АллахӀ, гнев, тӀаккха карахӀия, АллахӀана цхьа хӀума ца дезаш хилар, цхьа хӀуманна неприязнь хилар. ТӀаккха далил хьадалдо Ибн Къудамас, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «وقوله تعالى في الكفار», иштта АллахӀа дош куффаршна хьокъехь: «غضب الله عليهم», АллахӀ оьгӀазвахана царна. «وقوله تعالى: اتبعوا ما أسخط الله», тӀаьхьабевзара уьш АллахӀ оьгӀазвахуьйтуш волу хӀуманна. «وقوله تعالى: كره الله انبعاثهم», АллахӀана ца дийзара церан жихӀаде арабовлар. Церан арабовлара мунафикъ нах или кхин нах жихӀадех юхабеттабелла болу, Ӏад Ӏийна болу, АллахӀо шена ца дийзара боху уьш арабовлар. ХӀунда аьлча уьш арабовлахь, кхин доккха фитан цара дийр хилар бусулба нахана юкъахь. Фитанаш деш, юхабетталуш и жихӀадех. Кхин болу бусулба нах кӀадбеш и цунах. Цундела АллахӀо шена ца дийзара и боху. Иштта хӀара сифаташ АллахӀан сифаташах ду, иза цуьнан лаамех хоттаделла ду. АллахӀана шена лиъча цхьана хӀуманна реза хуьлу и, шена лиъча цхьа хӀума ца дезаш хуьлу АллахӀана, шена лиъча цхьа хӀума, тӀаккха дезаш хуьлу цунна, шена лиъча цхьана хӀуманна оьгӀазвоьду и. Иштта АллахӀан сифаташах ду и, цуьнан лаамех хоттаделла. Кхечу хӀуманех вай лаам, вай безам, вай оьгӀаздахарх, вайна цхьа хӀума ца дезар, цхьа неприязнь, гнев, вай санна сравнивать ца деш, ташбихь ца еш. Или иштта АллахӀана вай оьгӀазвоьду кхин хӀума аьлча, тӀаккха вайх тера ма хуьлу и, и хӀумаш Ӏаддуьтуш, вай хьаха ма-дарра дуьххьарлера урокашкахь, и хӀумаш Ӏаддуьтуш къобалдан деза вай. ХӀунда аьлча вай ма хьахдара АллахӀа шеца догӀуш долчу хӀума и дӀадаьккхина. ТӀаккха Ӏали Худайрас боху шархьангахь: «وهذه ثلاث صفات أثبتها أهل السنة والجماعة». И кхо сифат вай дийцина долу, АллахӀо оьгӀазвоьдуш хилар, цхьа хӀума ца дезаш хилар, ахӀлу сунна вал джамаӀа сацийна и, къобалдина и, тӀелаьцна и цара. Иштта вайна тӀехь и тӀелацар ду и. ТӀаккха хӀинца керла сифат даладо хӀокхо. ТӀаккха сифатун нузул дуьйцу, АллахӀе вахьавоссар дуьйцу, дуьненан стигала уггара вайн герга йолу стигала тӀе вахьавоссар дуьйцу. قال المصنف رحمه الله تعالى, хӀара жайна яздина Ибн Къудамас баха хӀокху шен жайнангахь: «ومن السنة قول النبي صلى الله عليه وسلم». Иштта суннатехь деана долу хӀума, АллахӀан сифат дуьйцуш. Вай ма-аллара, и АллахӀан сифат тавкъифийя ду элира вай дӀаяхана долу урокашкахь. То есть, далил дезаш ду вайн и АллахӀан сифат ду хӀара ала, Къуръан чуьра или суннатера. АллахӀо дийцина или цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хила дезаш ду и АллахӀан сифат ду аьлла. Или цунна тӀе идафат йина иштта хила дезаш ду и. ТӀаккха хӀинца аяташ дийцара цо, хӀинца суннатера даладо хӀокхо Делан элчано дийцина долу АллахӀан хьокъехь, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха суннатера Делан элчанан дош даладо хӀокхо, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано баха: «ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا». Вахьавоссу АллахӀ, сийлахь лекха волу. «كل ليلة», хӀора буса, «إلى سماء الدنيا», вайна уггара ближайшее небо. Уллера вай герга йолу стигала тӀе. Дуьненан стигала тӀе. Оцу аятангахьа, оцу хьадисангахьа нузул сифат сацийна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа вахьавоссар. ТӀаккха Ӏали Худайрса вай Ӏакъидат юьйцуш, ахӀлу сунна вал джамаӀа, оцу хьокъехь Ӏакъидат юьйцуш, и сифат ахӀлу сунна вал джамаӀа сацийна АллахӀо, АллахӀе ду аьлла, АллахӀ вахьавоссу аьлла, вай ближайший стигала тӀе хӀора буса. Иза АллахӀан лаамех доьзна долу сифатех ду и. АллахӀан лаамех доьзна долу сифаташ ду и. То есть даимна охьавоссуш, охьавоьссина Ӏан бохург дац и, цунна лаамех доьзна сифатех ду и. ХӀунда аьлча сифат шина декъе декъалуш ду: затия, АллахӀан цӀений, АллахӀан сущность цӀений долу сифаташ, куьг хуьлийла и, тӀаккха бӀаьргаш буьйцуш хуьлийла и, тӀаккха кхидолу сифаташ. Иза ша АллахӀан цӀений доьзна долу, АллахӀ гуш хилар, хезаш хилар, АллахӀан зат цӀений, АллахӀан сущность цӀений доьзна, цунна цӀений, цунах дӀасакъаьсташ долу сифатех ду уьш. А кхидолу сифаташ АллахӀан лаам цӀений доьзна ду уьш. АллахӀан лаам цӀений шен лиъчу хенахь и хӀума деш хилар АллахӀ, шен лиъчу хенахь дукха дезаш хилар цхьа хӀума, реза хилар цхьа хӀуманна, цхьа хӀума ца дезаш хилар, дуьненан стигала тӀе охьавоссар, вай ближайший неба тӀе охьавоссар, кхидолу хӀумаш. Иштта иза саца а до вай, цунца ийман дилла вай, кхечу долу хӀуманех тар ца до вай. ХӀора сифаташкахь вай ма-дийццара чӀогӀа важный ду и вай даимна дагадаийтар. Даимна хьуна цхьа шайтӀано васвас хьуна динчу хенахь, хийла цхьа хьо ойла хьан коьрте еанчу хенахь, тӀаккха и муха хуьлу, хьуна цхьа хӀума коьрте деача, ахь и вай бакъонаш дагаяйтар, вай правилаш дагаяйтар, вай йийцина йолу, вай къобалдар и кхечу хӀуманех тар ца деш, кхечу АллахӀа кхоьллина долу хӀуманех тар ца деш. АллахӀ цӀений, как ему подобает, аьлла, вай цунца ийман диллар. ХӀунда аьлча шайн хьекъалш хьалха а даьхна, накъл Ӏаддитина, шайн Ӏакълаш хьалха а даьхна, то есть шайн хьекъалш хьалха а даьхна, вай далилаш Ӏаддитина, Къуръан, суннат Ӏаддитина, цхьацца болу наха, цхьацца болу тиллел тобанаш опровергнуть дина и сифаташ АллахӀан. Муха хуьлу и? Шайн хьекъалш цӀений дустина цара, тӀаккха шайн хьекъало тӀе ца лаьцна аьлла, тӀаккха Ӏаддитина цара и. Амма вай хьекъал вахьтахьо деза вай накъл дин хьадеана меттехь, Делан Элчано, АллахӀу Ӏазза ва Джалла цхьа хӀума дийцинчу хенахь, вай хьекъало и мел тӀе ца лацахь, вай хьекъалш вахьтахьо деза вай. ХӀунда аьлча вай дийца ма-дийццара, и Делан Элчанех вай тешарх, и шахӀадат вай далош долу Делан Элча, Мухьаммад АллахӀан элча, и пайхамар хилар, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, تصديقه فيما أخبر. Вай дийца ма-дийццара. Цунна бакъвар вай иза цо дийцина долу хӀуманашкахь. Вай хьекъало тӀелоцуш и далахь, тӀелоцуш и дацахь. Цундела «سمعنا وأطعنا» аьлла, тхуна хаза хеза, оха ийман диллина, тхо муьтӀахь хилла аьлча хьан вай долуш ду. ТӀаккха кхин керла сифат дуьйцу хӀокхо: صفة العجب لله سبحانه وتعالى. Иза АллахӀа цецвалар, цуьнан сифатех хилар дуьйцу. Удивление олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. قال المصنف, и сифат сацош, Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аят далий. Ай, хӀун ю, хьадис далий, аят аьлчи. ТӀаккха хьадисангахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يعجب ربك من الشاب ليست له صبوة». Иштта АллахӀ цецволу лайх, ай, цхьана къонахчунах, жима къонахчунах, жималла йоцуш волу шен. Ай, жималла йоцуш волу бохург хӀун ду маьӀна? Шен цхьа дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна воцуш. Жима волуш дуьйна, серьёзно волуш, лела хууш волуш, тӀаккха АллахӀан муьтӀахь хуьлуш волуш. ХӀунда аьлча жима болчехьа дукхах болу Жима молодёжь вайна ма-хаъара, ловш хуьлу уьш, сакъера цхьа самукъанаш лоьхуш хуьлу уьш, даимна цхьа приключенеш лоьхуш хуьлу уьш. ТӀаккха воккха ма-хиллехь, дерриг хӀума Ӏаддитар ду ас, сакъерар Ӏаддитар ду ас, сайн зуда ялийна, сайн бераш кхобуш Ӏийр ву со, тӀаккха. Иштта го-кх вайна, дукха долу хӀума вайна юкъахь. Хийла кӀезиг хуьлу, АллахӀ бохург дийр ду ас жима волуш дуьйна, маьждиге лелаш, ламаз деш, хьарам долу хӀумаш Ӏаддуьтуш, иштта кӀезиг го вайна. ТӀаккха жима волуш шен са къуьйруш, шен луъ луург леладо, юха кхано къанвелча маьждиге чу вухий, юха иштта го-кх вайна и сих-сих. Даимна вайна юкъахь в основном лелаш хӀумаш ду уьш. АллахӀа ша цецволу бах, иштта волу жима къонахчунах. ХӀунда аьлча дукхах болнаш иштта иза халлаг хиларе тӀаьхьабаьзна лелаш бу, шайн лаьа-лаьа лелаш бу, тем более жима болчехьа цхьа а ойла ца хуьлу церан. Дас-нанас Ӏадбуьтуш жимий бу, кхин ду бохуш. ТӀаккха оцу хӀумано гойту вайна АллахӀан къинхетаме герга буй жима волуш дуьйна дӀа АллахӀа бохург деш волу стаг. Жима волуш дуьйна АллахӀа де аьлларг деш, АллахӀа хьарам дина долу хӀумаш Ӏаддуьтуш волу стаг, АллахӀан дин Ӏамош, ткъа кхидеш, кхидолу АллахӀ реза волу хӀумаш деш волу стаг, АллахӀана и дукха дезар го-кх вайна. Цундела хӀо сифаташ, хьикмат, мудрость ду ю АллахӀан сифаташ, и вайга дийцар, и вайга Ӏамадар, тӀаккха хьадисангахь ма-дарра, АллахӀан 29, ай, 99 цӀе ю бохуш. 99 цӀе ю бохуш хьадис АллахӀан. И цуьнан цӀераш Ӏамийнарш ялсамане гӀур бу аьлла болу цӀе, и хьадис маьӀна хӀун ду цуьнан, просто 99 цӀе Ӏамийчхьана шен луъ-луург лелош. Или керста стаг хилчхьана ялсамане гӀур ву бохург дац и, то есть цуьнца Ӏамал йинарг. И АллахӀан цӀераш хилар ву вайн хӀун хьикмат гойту вайна? АллахӀа ша къинхетам беш ву боху. Масала, хьо АллахӀе доьхуш ву, хьайх АллахӀа къинхетам бан лаьаш ву хьо. Ахьа олу хьайн къинхетаме верг, къинхетам бе соьх. Я цхьа къинош летийна, дохковаьлла, тоба дан лаьаш ву хьо, АллахӀе хьайна гечдар доьхуш ву хьо, ахьа хӀун олу АллахӀе? ХӀай гечдеш верг, хӀай тоба къобалдеш верг, гечдехьа суна. Или кхин цхьа бер ца хуьлуш цхьаъ ву, тӀаккха и бер дезаш, и АллахӀе муха деха деза цо? ХӀай луш верг, Ваххаб аьлла АллахӀе цӀе ю-кх и. АллахӀ луш хилара цхьаъ дуьхьала хӀума доцуш. Иштта деха деза цо, кхин цхьа колдовствош, и цхьацца хӀумаш ца лелош. Иштта АллахӀе шен хьоле хьаьжжа, шен хьоле хьаьжжа, АллахӀе деха деза цо, шен тӀехӀоьттина долу хьоле хьаьжжа, АллахӀе цӀераш сийна, иштта деха деза цо. ХӀунда аьлча тавассул ду-кх, мегаш долу тавассулех, и АллахӀе цӀераш сийна, цуьнан сифаташ сийна АллахӀе дехар, хӀай къинхетаме верг, къинхетам бехьа суна, хӀай гечдеш верг, гечдехьа суна, бохуш. Иштта оцу хӀумано гойту вайна, вай оцу хӀуманца Ӏамал ян езий, вайна просто вай ловзархьама или цхьа просто так и доций массо а хӀума. ТӀаккха Ӏали Худайрас боху шархьангахь: ومذهب أهل السنة والجماعة إثبات هذه الصفة على ما يليق بجلاله. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа мазхӀаб а сифатангахь, АллахӀа удивление дуьйцуш долу сифатангахь, и сацадар ду и على ما يليق بجلاله, АллахӀаца как ему подобает, سبحانه وتعالى. ТӀаккха керла сифат хьахдо хӀокху. Иза АллахӀа воьлуш хилар дуьйцуш долу сифат. АллахӀан сифатех хилара и велар. قال المصنف وقوله صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчан суннатехь деана долу Делан Элчан дош: يضحك الله إلى رجلين قتل أحدهما الآخر ثم يدخلان الجنة. АллахӀа велало шина стагана, цхьамма шолгӀаниг вуьй, цул тӀаьхьа шиъ ялсамане воьду и шиъ боху. Ай, маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, тафсир деш цунна, шархь деш Ӏелам наха, цхьаъ керста хилла, важа бусулба хилла боху. ТӀаккха и керста волу стаг, бусулба волу стаг вовшахкхетча, тӀом беш, тӀемехь вовшахкхетча, оцу керста стага бусулба стаг вийна, тӀаккха и декъала хилла, шахӀид хилла, ялсамане вахана. Цул тӀаьхьа хан яьллачехьа, АллахӀа тоба дина, и бусулба стагана, и керста стагана, и бусулба дине валий, и бусулба дине валийна цо. Гечдина АллахӀа цунна, юха ялсамане вахийтина иза, эцу ялсаманехьа цхьаьна кхетта и шиъ. Иштта шархь дина эцу Ӏелам наха эцу хьадисан. Иштта эцу хьадисо гойту вайна АллахӀа велалуш хилар. ТӀаккха эцо гойту вайна и хӀума АллахӀан дезаш хилара, АллахӀ реза хилара, бусулба дине стаг веачий, бусулба дин лелош хилчий. ТӀаккха цхьацца болу тобанаш къобал ца дина и, дӀадаьккхина и, опроверженеш еш, иза АллахӀ велалуш хилла ду ву бохуш волу Делан Элчано дийцина цуьнан сифатех. Амма вай ахӀлу сунна вал джамаӀа болу, цара къобал дина и, тӀе лаьцна и, зохӀиран долу, кхидолу генара харц долу таъвилаш ца деш, и къобал дина, и тӀе лаьцна цара. Вай ма-аллара, таъвилаш ца деш, харц долу толкованиш ца еш цунна, зохӀиран билггал долу, иза къобал до вай. ТӀаккха кхидӀа баха хӀо Ӏелам стаго, вай салафший мазхӀаб дуьйцу сифаташах лаьцна: فهذا وما أشبهه مما صح سنده وعدلت رواته نؤمن به ولا نرده ولا نجحده ولا نتأوله بتأويل يخالف ظاهره ولا نشبهه بصفات المخلوقين ولا بصفات المحدثين، ونعلم أن الله سبحانه وتعالى لا شبيه له ولا نظير. Иштта хӀара долу сифаташ, кхидолу сифаташ хьадисангахь, сецца достоверный хьадисехь хьадеанехь, نؤمن به, вай цунца ийман дуьллу, ولا نرده, юха опроверженеш ца йо вай, дӀа а ца тоьтту вай, ولا نجحده, лекхарт ца до вай, къийса, къуьйсуш, иштта дац, вуьшта ду бохуш, ولا نتأوله بتأويل يخالف ظاهره. ТӀаккха билггал долу, цуьнан явный хьагуш йолу маьӀна доккху вай цунна, хьагуш долу. АллахӀ воьлла алахь, АллахӀан куьг ду алахь, АллахӀ хезаш ву алахь, АллахӀ реза хуьлу алахь, АллахӀан цхьа хӀума деза алахь, и билггала цунна цӀийна ийман дуьллу вай, билггал хьадуш долу хӀуманна цӀийна. ТӀаккха толкованиш ца еш, цунна харц йолу, цунна билггалана дуьхьал йогӀуш йолу. ТӀаккха кхечу долу, АллахӀа кхоьллина долу махлукъаш, Цо кхоьллина долу хӀуманашех тара ца до и вай. Ле кхечу хӀуманийн сифаташех тара ца до вай АллахӀан сифаташ. Иштта хаа хаьа вайна АллахӀ сийлахь, ле кхин волу АллахӀ, цунах тера хӀума доций. ТӀаккха аят далла хӀокхо цунна далил далош ша дийцина хӀуманийн: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير», олу цо. АллахӀех тера хӀума дац, Иза хезаш ву, гуш ву, олу цо. «وكل ما تخيل في الذهن، وكل ما تخيل في الذهن أو خطر بالبال فإن الله تعالى بخلافه». ХӀора хьекъале деана долу хӀума, коьртачу деана хӀума, хьекъале хьуна цхьа ахь представить дина долу хӀума, АллахӀ, «فإن الله تعالى بخلافه», бакъала АллахӀ нисса цунна иштта вац хьуна и, بخلافه, нийсса хилп хьуна и. То есть иштта вац хьуна, хьуна ма моьтту, хьо хьекъале и ма-дарра вац хьуна АллахӀ боху. ХӀунда аьлча ахь мел ойла ярх, ахь мел АллахӀ иштта хила мега, вуьшта хила мега бохуш ойла ярх, вай тӀаьхьакхойур дац цунна. ХӀунда аьлча АллахӀах тера цхьа хӀума а дац. ТӀаккха хӀокхо коротко вай правилаш йийци цо, шен дешнашкахь вай хӀун дан дезаш ду, АллахӀан сифаташ дуьйцуш, цуьнан цӀераш юьйцуш, вай мазхӀаб дийци цо, вай цуьнца ийман диллина хилар, и достоверно хьадеана далахь вайга. Вай иза тӀелаца дезар харц ца деш, шен зохиран долу, билгал долу маьӀнаш, тӀегана хьагуш долу маьӀнаш, иза цунна вай таъвилаш ца дара, кхидолу толкованиш ца яра вай цунна. ТӀаккха кхечу хӀуманех тар ца дара вай уьш. АллахӀан сифаташ кхечу хӀуманех вай уьш тар ца дара. Иза чӀогӀа важный хӀума ду и. ХӀунда аьлча хийла Ӏамматун нас, хийла простой наха, и хӀумаш ца дойуш волу наха, АллахӀ иштта хила мега, иштта долу лам мел воккха вуй те, и лам АллахӀал воккха вуй те, и лам хьалаайалур барий те АллахӀан. Иштта тайп-тайпа хӀумаш дуьйцу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна ницкъ болуш ву иза, цхьанне хӀуманех тера вац и. Цунах тера цхьа хӀума дац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀа хӀокху аятехь ма-аллара: «ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». АллахӀах тера хӀума дац, и хезаш, гуш ву и.